Azul fell-awen akk-nni. Azul akk i wigad i ɣ-d-ittabaɛen. Azul fell-awen. Azul d aḥmayan, akken qqaren. Azul d aḥmayan akk wigad i ɣ-d-ittabaɛen. Azul akk i wid iqqaren azul. Azul fell-awen akk-nni, ay Iqbayliyen, a wid i ɣ-iḥemmlen, a wid i ɣ-d-ittabaɛen. Akka, tikwal, mi tweɛɛam, bien sûr. Donc, tanemmirt-nwen akk-nni, ḥuddu ḥunu fell-awen. Donc, ad iniɣ kan bravo i la JSK. Déjà, aql-aɣ en tête du classement. Donc, d ayen yessefraḥen ɣef la JSK. D ayen vraiment i ɣ-yessefraḥen, d ayen yessefraḥen tamurt taqbaylit. Ka s-iniɣ akk i les joueurs la JSK, kam i iɛeddan akka, akka ara d-tegrim deg umezruy, ula d kenwi, ad d-yili akka beɛḍ ifennanen ara ixedmen taɣect fell-awen, ad tt-id-sɛeddayen warraw n warraw-nneɣ, ainsi de suite, akka d-nesɛedday nekni tuɣac ɣef Ɛibud, tuɣac ɣef Baylac, tuɣac ɣef Meɣris, ad t-yerḥem Rebbi, tuɣac ɣef wid akk, ɣef les joueurs akk iqedcen, ixedmen i tmurt taqbaylit, ixedmen i la JSK deg wul-nsen. Donc, ad s-iniɣ kan i Mellal encore un autre bravo, Mellal. Donc, monsieur Mellal Crif, ḥuddu ḥunu fell-ak. D ayen yelhan, yeɛṭik ṣṣeḥḥa i leqdic-agi txedmeḍ akka. Vraiment, tewwiḍ-aɣ, terriḍ-aɣ-d afud, terriḍ-aɣ-d udem n teqbaylit s la JSK, parce que d ayen nesɛa, d ayagi kan le symbole i ɣ-d-iqqimen ass-agi. Ad tettwaliḍ ḥaca JSK, JSK i ɣ-mazal. Abernus iruḥ, yeɣli, yuɣal uqelmun s iḍarren, abernus yettwarkeḍ, taqendurt teqbaylit, tafulart, afzim, ameclux, iruḥ. Lqeṣṣeḍ-nni n zzit yefreɣ, iruḥ. Dduḥ-nni i ɣ-d-iṛebban, i ɣ-ihuzz, i ɣ-izzuznen s yimraren, s tuɣac-nni temɣarin, iruḥ, iruḥ. Iremplasi-t haut-parleur-nni n Ccix Lǧameɛ, bien sûr. À la place, ula ad tesleḍ i yemma-k tettɣenni-ak-d bac ad teṭṭseḍ, ad tesleḍ i Ccix Allahu Akbar, k-issufeɣ i leɛqel-ik. Ɛni kullec yettruḥu i tmurt taqbaylit. Leqder di tmurt taqbaylit ay yettruḥu. Nnif ay yettruḥu. Ḍemɛeɣ deg Rebbi les jeunes-agi d-ikkren akka tura, ahat Lḥusin Ḥufal, ḥuddu ḥunu fell-ak a gma. Justement, nekni d iɣyal, parce que nexdem tamurt taqbaylit. Ur teẓriḍ ara a gma Ḥusin Ḥufal. Cwi mi yi-d-tenniḍ d aɣyul, parce que imi d aɣyul kan i d-tcubaḍ, yelha, yelha mliḥ. Ferḥeɣ s wawal-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Lḥusin Ḥufal. Donc, tanemmirt-nwen ar kulli, wigad i ɣ-d-ittabaɛen. Tanemmirt tameqqraḥant i wigad-agi d-yusan akka diɣ tura kan. Léo, ay yellan Malaya-agi, s-iniɣ azul fell-ak. Donc, nniɣ-awen-id zgelli la vidéo-agi, la vidéo ara yilin 1 mètre 80 kan, ma tesɛiḍ 1 mètre 80 d asawen, neɣ ma tesɛiḍ plus de 25 ans, même moins, c'est pas la peine ad tḥeḍreḍ. Voilà. Safi, Nadir Boutiwa. Azul fell-ak a Nadir Boutiwa. Azul a gma, azul d aḥmayan. Donc, Sofiane atan ɣur-neɣ, atan yid-neɣ. Donc, ass-agi, ay atmaten, usiɣ-d ad hedṛeɣ ɣef yiwet lḥaǧa i yi-qerrḥen aṭas, i yi-iceɣben aṭas. Ḍelbeɣ-awen-id plusieurs fois, i tɛawnem, ur tɛawnem ara. Bon, llan wigad i yi-iɛawnen, aḥuddu aḥunnu fell-asen. Meɛna, atan mazal ara ileḥḥu. Wagi, ad wen-d-sekneɣ anwa wagi. Donc, ad wen-d-sekneɣ tura. Donc, akken i wen-d-nniɣ, moins de 25 ans, ad ken-ihdu Rebbi. Ad wen-d-sekneɣ yiwen mmi-s n lqeḥba, yiwen uɛeṭṭay afuḥan, yiwen n rrxis. De toute façon, ẓriɣ yesmeḥsis-iyi-d akka tura, yettwali-yi-d. Ka s-iniɣ kečč d aṭeḥḥan, d arxis, mi ḥaca tuṭṭfa ara k-ṭṭfeɣ. Wa k-ṭṭfeɣ, wa k-xedmeɣ, ma ur k-qqiɣ ara, nekk mačči d Ḥmed Aberkan. Ay aɛeṭṭay afuḥan. Ha-t-an ay atmaten d wagi. Ha-t-an, walit-tt akk, ruḥet ar YouTube, ad tafem. Muqlet amek ixeddem. Deg wasmi i s-kkseɣ les vidéos-inu, c'est-à-dire dayen, il voit plus mes vidéos. Ha-t-an acu yexdem, la photo de profil inu. D isem-iw, Ḥmed Aberkan, la photo-inu, di YouTube, xam la photo-inu, a sidi, acḥal n les abonnés i yesɛa? Yesɛa 31 100 abonnés. Wigi akk i abonnés ar ɣur-s, ma d ugad ur neẓri ara. Ilaq ad désabonnim. Parce que vous êtes en train d'enrichir yiwen l'escroc annect-ilat. Ḥmed Aberkan, l'homme que vous connaissez tous, qui parle de plusieurs sujets, qui défend les couleurs berbères. Ha-t-an d acu i marqué. Mbeɛd abonné. Wagi mačči d Ḥmed Aberkan, wagi, aytmaten. Wagi, c'est un grand escroc. Bon, cetkaɣ fell-as ar YouTube, xedmeɣ, déposer plainte fell-as ar la police, déposer plainte ar CNIL, déposer plainte fell-as. Tineggura-agi, wasmi ixeddem diɣen takit la diffamation fell-i. Donc, il n'arrive pas à prendre mes vidéos tura, d acu i d-isnulfa. Xeẓret amek i wen-ixeddem. Xeẓret amek i wen-ixeddem. Uṭeḥḥan, aɛeṭṭay afuḥan. Xeẓret, ah. Ccab Kerkur, a sidi, ḥareq ddin n baba-k, Ḥmed Aberkan, énervé, a sidi, 23 000 vues. 23 000 vues-agi, yewwi fell-asent waḥed 2000 euros. 23 000 vues-agi. Waḥed 2000 euros. Acuɣer? Ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer. Ad nekcem tura, par exemple, dans une vidéo. Ad nekcem dans une vidéo. Akka, d acu ara yilin d amezwaru? Vous êtes en télétravail ? La publicité. Votre ordinateur. Kul ma twalim la publicité-agi, tettakem-as, ma yella c'est une publicité qui fait 1 euro, qui fait 1 euro, tefkam-as 1 euro. Tagi d yiwet kan, la publicité, hein. Yiwet, hein. Umbeɛd ad tleḥḥuḍ di la vidéo, ad tafeḍ diɣ une autre publicité. Semmer tleḥḥu, Donc, akka, nettkemmil, voilà. Sidi, s weɛrur n Ḥmed Aberkan, s weɛrur-nwen kunwi. Sɛeddi taɣect s teqbaylit. Voilà, yettawi. Tuɣac-agi, la yaǧuz. Hata. Donc, les vidéos-inu, les publicités-nni ttuxellaṣ yes-sent. Umbeɛd, asmi il n'arrive pas ad d-yawi les vidéos-inu tijdidin, taqdimt-agi, c'est une vidéo xedmeɣ qrib 2 ans ayagi. D acu s-ixdem netta? Ixdem-as bac akken ad ken-id-yattiri, ad ken-id-yejbed ad tkecmem, ixdem-as il y a 4 mois. Ixdem-as il y a 4 mois, mačči 4 mois ssaɛa-agi. Ha-tt-an la vidéo-inu nekkini, Berkan Ḥmed officiel, la chaîne-inu, par exemple, Berkan Ḥmed officiel, il y a 10 heures, avec Louzini, avec Aberkan Ḥmed officiel. Tigi c'est mes vidéos nekkini, di YouTube-inu, ad nruḥ ar ɣur-s netta. Atan acu ixeddem diɣen, tagi d acu d-isnulfa uṭeḥḥan, imi dayen kkseɣ-as toujours, atan Aberkan Ḥmed énervé. Lukan ad twaliḍ acḥal les vidéos i d-ixdem Aberkan Ḥmed énervé-agi bac ad ken-yejbed, attan tesɛa 137 000 vues. Il y a un an, 137 000 vues. Donc en 2019, wagi yewwi 22 000 euros. I yewwi akka tura, deg uɛrur-nwen kunwi, deg uɛrur n Ḥmed Aberkan. Xaṭer nekkini, acḥal-agi wen-d-qqareɣ, désabonnez-vous. Wagi, c'est un grand escroc, c'est un kabyle algérien, escroc. Isem-is atan newwi-t-id, neẓra kullec anda iteddu. Comme nekkini, les vidéos-inu, ils sont pas déclarés, ça fait que yettaɛer-iyi ciṭṭuḥ, atan wteɣ-t, xedmeɣ-t diffamation dignité, usurpation d'identité et vol de mes vidéos, vol de mes photos. Wagi, xedmeɣ-as un dépôt de plainte, yiwen, matal pénal. Donc, xaẓer acu wen-ixdem dagi, Aberkan Ḥmed s'exprime très librement sur la Kabylie et sur les imams et l'islam. Netta lukan ad tkecmeḍ ɣer la vidéo-agi, ulac akk annect-agi. Ulac akk annect-agi. Mačči akk d annect-agi. Ad wen-d-rnuɣ. Acu ixeddem tura diɣen, takit acu d-isnulfa? Ata. Isnulfa-d, ixeddem les montages. Xaẓer acḥal i tessaweḍ, ma 10 000 vues. Ḥmed Aberkan via Rẓiqa Ferḥan ne pas rater. Pour plus, tettwalim, tettruḥum tettwalim. Tettwalim ar ɣur-s. Alors que nekkini, tagi ur tt-ssineɣ ara akk déjà, jamais walaɣ-tt. Xas acu wen-ixeddem nniḍen dagi, Ḥemza Berkan live, il y a 5 mois. Ẓer acḥal fell-as la vidéo-agi? La vidéo-agi tesɛa 2019 i tt-xedmeɣ, mačči 5 mois-agi. Ad wen-d-rnuɣ. Yettruḥu diɣen, wagi la Kabylie TV-agi diɣen, kif kif. Ara yettaker. Ara yettaker, ixeddem les montages. Acu kan, ad nruḥ kan ad nkemmel. Ḥemza Berkan répond à Ḥamid Ɛuqba. Il y a 2 mois. Ẓer acḥal ayagi s-répondre à Ḥamid Ɛuqba? Waḥed aseggas ayagi. Une année-agi, ma tecfam, i s-répondre à Ḥamid Aksel, yernu ur s-répondre ara meḥsub aṭas. Juste nniɣ-as a weddi, ur ilaq ara ad txedmeḍ akka, ilaq ara ad ɣ-d-tregmeḍ. Ata. Netta, ixeddem-awen akka exprès, ad tt-icebbeḥ lkulli, bac ad tkecmem. C'est pas Ḥemza Berkan i yisem-iw nekkini. Ad wen-d-rnuɣ tiyaḍ. Encore les pires, voilà. Ma fille écoute raï. Tu vois? Axxam n xwali, Ḥemza Berkan, sidi, il y a 4 mois. Ẓriɣ ara nekkini melmi i t-id-nniɣ wawal-agi. Ttwalim kan yeɛni amek ixeddem, amek i ken-id-ijebbed ar la page-is, kenwi ad tsabonnim, aɛeṭṭay afuḥan, ata Ḥemza Berkan i Naɛima Ṣalḥi, il y a 5 mois. Acḥal ayagi i ɣ-d-tergem Naɛima Ṣalḥi? Tura yemken temmut Naɛima Ṣalḥi. Waḥed 2 ans ayagi. Acḥal i tessawḍem les vues? 6400 vues en 5 mois. Wagi akk d idrimen. D idrimen i yettawi deg uɛrar-nwen, d kunwi, mačči d nekk. Aha, nekk c'est mes vidéos, d'accord. Hat, les agents de sécurité n Rebbi. Hata. D 5 mois-agi, mačči 5 mois-agi ttxedmeɣ tagi, waḥed 2019. Netta yettɛawad-as-t-id, ara yettawi ṣurdin, YouTube, ara yettkellix, c'est normal. Mais le problème d kunwi i yettabunin ar ɣur-s. D kunwi d aproblème, mačči d netta i d aproblème. D kunwi. Hatan, yerna amek ixeddem, anda akken tura, Ḥemza Berkan insulte Meɛtub, netta jamais akk insulteɣ-d Meɛtub, Ḥemza Berkan insulte Ferḥat, ur ẓriɣ d acu ad d-isnulfu, kunwi ad tberrizem ad tkeččmem, ur ẓrim ara kul ma ad tkecmem, Ḥemza Berkan i Crif Ḥamani, il y a 3 mois. Ḥemza Berkan, Crif Ḥamani, il y a 3 mois. D acu sxedmeɣ i Crif Ḥamani il y a 3 mois? Ad nwali. Ad nwali d acu. Xaẓer tura les vidéos, ma tkumaṣi, Enregistré-tt deg studio Mustapha Laḥsen, deg Ɛeẓẓugen. Ḥeḍreɣ ass-nni mi tt-enregistré. Waḥed trois fois, yettɛawad. Ad nkemmel. Hop, acu ara yeḍrun tura? C'est Xas akk ur d-cbiɣ, mazal ad tɛeddimt fell-ak. Dagi, Crif Ḥamani, xedmeɣ-as un hommage, ur t-id-rgimeɣ ara, netta marki-yawen-id, Ḥemza Berkan insulte Ḥamani, bac akkenni ad tkecmem ar daxel, ad tberzem, ad tkecmem. Modestie de Crif Ḥamani. Twaliḍ yeɛni, c'est un salaud, d mmi-s n leḥram, d abaṭar, awah, lukan mačči ala annect-agi kan. Iruḥ diɣen takit ay atmaten ar yiwet teqcict, par exemple, Ḥedduc Zellal répond à Ɛmiruc i Ḥemza Berkan. 5 mois-agi. Ẓer acḥal ayagi, l'affaire-agi n Ḥedduc Ɛmiruc. Ṣafi waḥed 2 ans neɣ 3 ans-agi, mačči 5 mois-agi. Donc, ixdem-itt, yewwi ṣurdi u yettɛawad-itt-id d'une autre façon. Wagi, nɛawen-id, c'est un grand escroc, isem-is Ḥemza Berkan, isem-is, seknawen-id la photo, amek ixdem, la photo-inu i yexdem, bien sûr, d les vidéos-inu i yessexdam, ha-t-a, Gayed Ṣaleḥ aɣyul, 4 mois-agi. Melmi i yella Gayed Ṣaleḥ? Déjà, lmut n Gayed Ṣaleḥ ɛeddan 4 mois-agi. Xaẓer-t. Xaẓer-t, mmi-s n leḥram, abaṭar afuḥan, l'escroc, l'Algérien afuḥan, c'est un vrai Algérien wagi, parce que wagi ur iḥemmel ara déjà d aqbayli, ssneɣ-t, ẓriɣ, newwi-d akk, ur iḥemmel ara akk, xaṭi-t akk le MAK-agi, yettawi lweqt yis-neɣ. Le problème ameqqran, c'est que tura ixeddem les montages, les montages anda d-yufa abɛaḍ i t-id-ixedmen yid-i, muqel acḥal n vidéos yewwi aytmaten. Twalam? Twalam acḥal n vidéos yuker? Tigi akk c'est un vol. C'est un vol, c'est un vol. D tidi n Ḥmed Aberkan akk tagi. Tagi akk d tidi n Ḥmed Aberkan. Atan, Karim Madadi répond à DJ Salah Amirouche Ḥmed Aberkan, moins de 18 ans, 3, il y a 5 mois. Nekkini jamais répondiɣ-as i Karim-agi, Karim-agi la Courneuve. Jamais akk hedreɣ yid-s, jamais xedmeɣ-d un live fell-as, jamais udreɣ-t-id. Jamais udreɣ-t-id. Netta muqel. Il profite bac ad isker Kabyle Rebelle-agi, Aberkan Ḥmed-agi, ad tt-syin akk amek ara xedmen. Ḥmed Aberkan chante Slimane Azem. Jamais ɣennaɣ-d akk Slimane Azem i ddunit-iw akk. Ur ssineɣ ara ad ɣenniɣ Slimane Azem. Ḥefḍeɣ tuɣac-is, ma iḥeqq Rebbi ma ssineɣ ad t-ɣenniɣ. Ata. Yerna ad d-ixeddem les photos-inu, ad d-ixeddem, ad d-ittekkes di Facebook-inu, ata, Ḥmed Aberkan estime les non-voyants. Voilà, tura. Estime les non-voyants. Yeɛni, mačči d kra i ixeddem uɛeṭṭay afuḥan, ubaṭar, ḥaraymi. Plus de 350 vidéos i yuker, mazal-it après tura. Asmi fetḥeɣ, muqel ula d la photo-inu nekkini, xaẓret ay atmaten, ula d la photo-inu, ula d la photo-inu, asmi lliɣ deg winat, di Ɛin Ṭurk, ata, yekkes-itt-id, ata, ixdem-itt-id. Ata. Yerna acu ara s-ixdem? Ḥmed Aberkan, un homme de valeur. Un homme n ḥeččul yemma-k, a mmi-s n leḥram. Rǧu kan a ddin Rebbi-k, ad k-mleɣ ma nekk i d un homme de valeur. Nekk d abaṭar, a mmi-s n leḥram. Bla ddin yemma-k, nekk ur tt-tḥeccuḍ ara. Akka tt-tḥeccuḍ i wigar kulli. Ata. Iḥerq ddin Rebbi-nnek, ay abaṭar afuḥan. Kunwi, juste bac akk, le titre-agi kan. Le titre-agi, bac ad tkecmem, ad twalim, u ma tettwalim, d acu les publicités-nni yettawi iṣurdiyen. Ma yesɛa tura dagi xemsa, setta les publicités, aha nefk-am-as 5 euros. Ad tuɣaleḍ ar tagi 10 euros, ad tuɣaleḍ ar tagi 10 euros, aseggas kamel, yezmer ad d-yaɣ leslaḥ, ad ken-ifak di la Kabylie. Wagi yezmer ad d-yaɣ leslaḥ, ad ken-ifak. Twalam? Ha-t-an ihi, ay atmaten, comment ça se passe deg uɛrur n Ḥmed Aberkan, daymi i commencé à se décourager, parce que kunwi, ara wen-qqareɣ, ɛawnet-aɣ, ɛawnet-aɣ, signalit-t, signalit-t, ulac wi d-ismeḥsen, ulac wi d-ittṛipundin. Fkiɣ-awen-id plusieurs fois le lien-ines, fkiɣ-awen-id, ha-t, tigi akk c'est mes vidéos, depuis 2019 ara yettaker les vidéos. Nekkini armi d tikkelt-agi, ça fait 2 mois i xedmeɣ YouTube, d la page n YouTube, mais qqareɣ-awen-id, qqareɣ-awen-id, ay yettaker, qqareɣ-awen-id, c'est un Algérien, c'est un Algérien qui n'a rien à voir akked tmurt teqbaylit, ara irebbeḥ iṣurdiyen deg uɛrur-nwen, mačči deg uɛrur-iw, ihi ma bɣa ad tferḥem, mačči d nekkini s-yettaken iṣurdiyen. Yak tferǧeḍ, tferǧeḍ, maɛlic, ferreǧ. I umbeɛd, acu trebḥeḍ tura keččini, ay aqbayli? Ha-t-an, ha-t-an amek yexdem, ha-t-an, twalam, ha-t-an la photo yexdem, Ḥmed Aberkan, 31 100 abonnés. Iɣleb Johnny. Iɣleb Johnny Hallyday, iɣleb Takfarinas, iɣleb Zeddak Lmulud, iɣleb-iten akk. Iɣleb akk, iɣleb Ayt Mangellat, 31 100 abonnés. Ulac wi t-yesɛan di YouTube, ha-t, Ḥmed Aberkan-agi, mačči d nekk. Lukan d nekk i yesɛan 31 100 abonnés, je vous jure, ay atmaten, à chaque mois ad xedmeɣ une cagnotte n 10 000 euros, ad tt-ferqeɣ i win irebḥen ad tt-yawi. Ad xedmeɣ chaque village. Chaque village ad nexdem une cagnotte, chaque mois ad nexdem akka un petit concours, 10 000 euros chaque village. Tamurt taqbaylit akk pendant une année, han déjà 10 villages, ma wwin 10 000, 10 000, 10 000 euros, c'est un plaisir. I wagi tura, yewwi iṣurdiyen deg uɛrur n Ḥmed Aberkan, s uɛrur n Ḥmed Aberkan, mais s yeɛruren-nwen kunwi, parce que tugim ad tessinyalim, tugim ad yi-tɛawnem. Donc, nekk ad s-d-iniɣ kan pour la dernière fois, inɛel ḥeččun yemma-k a rxis, inɛel ḥeččun yemma-k, ma serrḥeɣ-ak, ma serrḥeɣ-ak. Parce que d lexdiɛa tagi, tagi umi qqaren lexdiɛa. D lexdiɛa tameqqrant. Wigi ixeddmen akk l'informatique, ma yella wamek ay d-contactin, sidi, ma yella wacu tebɣam ad wen-t-id-fkeɣ, deg winat, YouTube-inu nekkini, neɣ d acu, a xuya, ad wen-t-id-fkeɣ, walit amek ara tessinyalim, walit amek ara nemɛawan, parce que wagi d cciṭan, teẓriḍ. Tura ur yufi ara anda ara d-yaker les vidéos-inu, puisque fetḥeɣ YouTube, signaliɣ-t déjà, atan tinna n Malika Meɛtub, signaliɣ-t, ahan yekkes-itt, fkan-as-d un avertissement, signaliɣ-t ɣef yiwet nniḍen, xaṭer ilaq ad sen-tefkeḍ le lien. Nekkini, nekk le problème-iw niqal, ur ttaǧǧaɣ ara di Facebook-inu les vidéos. Donc le lien yettruḥu. Tura ttaǧǧaɣ-tent exprès bac ad t-yaker, nekkini ad t-signaliɣ. Donc mazal-iyi ahat deux, trois vidéos, ad t-id-awiɣ i lḥerrac. Deux, trois vidéos déjà sekkseɣ la chaîne-is. Kunwi irkelli, désabonnez-vous deg-s, mačči Ḥmed Aberkan, mačči d nekkini wagi. Nekkini, ay aqerqur, ay aḥeččun, aql-i ɛawdeɣ-awen-t-id pour la dernière fois, c'est pas moi. Inɛel ḥeččun yemma-s win ara yeqqimen, tura teẓram akk, inɛel ḥeččun yemma-s win ara yeqqimen abonné ar ɣur-s. Inɛel ḥeččun yemma-s win ara yeklikin, ula d akliki, la vidéo, ar uqerqur n wagata. Ɣer uqerqur n wagi. Win yebɣan ad iwali les vidéos n Ḥemza Berkan, ad wen-d-iniɣ anda ara iruḥ. Win yebɣan ad iwali les vidéos n Ḥemza Berkan, nniɣ-awen-id déjà plusieurs fois, ma tebɣam ad tɛiwnem win iqedcen i tmurt taqbaylit, win i ken-iḥemmlen, ha-t-an Ḥemza Berkan, ha-t-a, non, mačči dagi, pardon. Ad nruḥ recherche, yeshel maḍi, ha-t-a, ad txedmeḍ Berkan Ḥmed officiel, ha-t-a, Berkan Ḥmed officiel, ad s-tekkiḍ fell-as, ha-t-a, ha-t-an Berkan Ḥmed officiel. Wagi, twalaḍ acḥal yesɛa, le vrai Ḥemza Berkan, yesɛa 2390 abonnés, 213 vidéos en un mois. Tiqdimin akk i d-ttekkseɣ, lukan i d-xeddmeɣ. Sɛiɣ 213, Ḥemza Berkan n ṣṣeḥ, yesɛa 2390 abonnés. Ḥemza Berkan n lekdeb yesɛa 31 000 abonnés. Iɣleb Ayt Mangellat, iɣleb Zeddag, iɣleb Takfarinas, iɣleb, ulac winat. Bon, Ḥemza Berkan, atan, ha-t-an d wagi d Ḥemza Berkan, 239, ha-t-a Berkan Ḥmed officiel, win yebɣan ad yabuni ar ɣur-i, d wagi d Ḥemza Berkan. Ma yellan kra uṣurdi, ma yella kra uṣurdi, nekk ur ken-ttɣulluɣ ara, ha-t-an wagi d Ḥemza Berkan, asmi d-wwiɣ winat, Meẓyan Ɛebban, ata dagi. Wagi, Karim, wagi répond à Ḥemza Berkan sur le live d'Amirouche. Nekkini, jamais quoi. Il me répond, nekkini, d wagi i t-id-ismerkayen. Asmi d-wwiɣ Amirouche daɣ, ata dagi. Wagi akk meḥsub c'est les vidéos i xedmeɣ nekkini tikkelt-agi. Voilà, akken imi yessekcam-d iman-is, par exemple, imi llan wid i daɣen takit ttakren les vidéos, atan magi tura Naɛima Ṣalḥi via Ḥemza Berkan, ad yaker, ruḥ ma yella wacu ad d-tawiḍ awi-d ukan. Mais mačči akkagi, mačči am wagi i ixeddmen iqsiḍen-agi. Donc, nekk ad s-iniɣ neɛla ḥeččun yemma-k, neɛla ḥeččun yemma-k a rxis, je sais que tettwaliḍ-iyi-d, mais ur k-ttserriḥeɣ ara, aḥeqq ačamar-agi, aḥeqq cclaɣem-agi ǧǧiɣ akkagi. Am ur k-id-wwiɣ ara di lḥebs, nekk mačči d Ḥemza Berkan. Parce que tmesxer, temniyikeḍ yis-i, tmesxereḍ ɣef la Kabylie, tmesxereḍ akk ɣef Leqbayel, tewwiḍ-d lweqt yis-neɣ, acḥal ayagi ad ttberriḥeɣ, ak-qqareɣ serked iman-ik tugiḍ, tura yewweḍ-d wass-ik. Ad k-d-iniɣ la vérité, yewweḍ-d wass-ik. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ar tikkelt nniḍen. Nekk ad wen-d-iniɣ, il faut ad tessinyalim Ḥemza Berkan-agi ixeddmen akka les vidéos, ata sekneɣ-awen-id. Win yebɣan ad yabuni, attan la chaîne-inu, atan sekneɣ-awen-tt-id. Wagi d Ḥemza Berkan officiel. Hatan, wagi d Ḥemza Berkan officiel. Hatan. Pour la dernière fois, ara wen-d-iniɣ, ma tebɣam ad tɛawnem Ḥemza Berkan officiel, hata. Sɛiɣ 2390 abonnés, 213 vidéos i yellan akka tura, ça fait 2 mois kan i fetḥeɣ la chaîne YouTube, axaṭer nekk lweqt-nni mačči ɣef tiṭ-iw ad fetḥeɣ YouTube neɣ acu, j'ai un message à passer i tmurt taqbaylit, je passe mon message et c'est tout. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.